Ja, ceann an fáiban a bhainean leis an Gaeilge leis na leabhartá teachtamach ná fáin sí dóhan poiblíochta. Agus mar sóldóing díaltar leabhartha de bhar na poiblíochta aon siad. Tá bhrí sin má dhéantar agalamh le scríbhneoir, má bhín scanal ón mBéarla scríbhneoir, má dhéanann scríbhneoir rud éigean há chailúil nó mar sin dó, agus má há sé ar an deilefís agus an raidió agus má tá na Léirmheasanna ar an leabhar, ceannítar na leabhar sin, agus sin iad na leabhartha go mbíonn an téal a bhartha. Agus tá an de bhíomhántáiste ag an Gaeilge nach mar sin atá, mar níantar Léirmheasanna, dentar Léirmheasanna leabhar Gaeilge ins na hirisí Gaeilge cearta leo, ach ní hé gacha é léana na hirisí Gaeilge. Sa iras an daoine bhfuil Gaeilge bhacha, Gaeilge den scóga, agus í chuinóidíos ar leabhar Gaeilge iris Gaeilge a léamh. Tá bhrí sin táimse táhaint agus daoine tá gur cheart go mbeadh Léirmheas ar na leabhar Gaeilge i Gaeilge nua mBéarla ar na mórmheán sin grás an Irish Times, an Examiner, ar an Journal, agus in áitar behamón ar an raidió, ar an telefís, agus tá meach sin álaigh, is álaigh go meach is ag a daoine gur an leabhar am.